Lawv kuj ho tsis pom thiab. Saib ne yom, ub no yog tus nyuj txiaj kim mos, los sab mus kuj coj los nrau. Cab los hauv plawv tawm tsawv no neb txhob tso tom ntug hav thiab twb ti laj kab pas tas twb muaj qee tus tawm laj kab lawm na. Poj liab na yom, tsis nco qab tus tswv lub npe zoo lawm thov txim na. Lawv pab pab txiaj kim tau yom, tab sis tam sim no saib li cas na. Poj liab twb yuav khiav thiab na, tam sim no nyias khiav nyias thiab na, ob tug no nyias ntshai nyias thiab na. Nyias ntshai nyias li thiab na, ob tug no na. Txiaj kim los me ntsis thiab kub thiab, yog xuas kub no ces nws me ntsis ntshai, ho yog tias los Hmoob nkaus no xwb no kuj tsis ntshai thiab na. Tus poj liab no los khawb khawb tais lawm thiab. Tus txiaj kim no los kuj tais dua los thiab yom. Tus txiaj kim no twb nrau npam fua dhau los lawm tiam sis tais npam fua yom. Ces txij nrau npam fua los tus nyuj me ntsis tshiab lawm thiab tus tswv thiaj muaj tawm los zoo lawm. Tus tswv tshiab no zoo nkaus cav ua kub thiab na yom. Zoo nkaus twb tsis ua kub tab sis hnub no nkaus txiaj kim kuj ua kub thiab na. Saib na yom, saib daim me me thiab ntag na, poj liab kuj nrau daim me ntsis txiaj kim thiab tab sis mas nqa tsis tau yom. Poj liab los yeej kawg kawg tais lawm thiab. Ob tug no ces 50-50 na yom. Yog nrau tsis raug tej zaum noj txiaj kim nyuaj thiab, ho yog nrau raug lawm ces muaj noj na. Cov xeeb mus txho es yuav lib nyias kuj lib koj. Lawv twb xeeb mus txho ne, lib liab los, theej liab los, lawv yuav theej. Liab nqis na, liab nqis na. Liab nqis na, liab nqis na, leej twg toj na? Ua zoo kawg kiag li na, yog tsis muab li no ces mag xwb na. Lawv tuaj hu xeeb mus, koj tuav xeeb mus ib xees no rau kuv sab tuaj liab. Xeeb mus tuaj luag koj, xeeb mus txho na koj ne. Nrau kom raug thiaj noj na Paj Liab na. Yog nrau tsis raug ces nyuaj thiab. Ua zoo kawg tab sis txhob nrug na, nrug tes twg ces nyuaj thiab os. Ob tug no nrau zoo saib kawg nkaus li na. Ua kawg kiag li thiab na, tus txiaj kim no npuab yeej tsis pub nrug li na, Paj Liab kuj ua tsis tau li cas li thiab. Yog nrug ces yeej raug xwb. Thiab rhiab kub tab sis mas tus Paj Liab no los nws tsis ua lub ti ti no thiab na yom. Yog nrug thaum twg no ces nws yeej ua nco ntsoov kub thiab tab sis mas tsis nrug li ces kuj ua tsis tau li thiab na. Mus daj, mus daj ib txhais no. Tsis ntshai, yog tias nrau ua zog no xwb ces sib nreg nroos xwb tsis mus taus li ntag. Txhob txog siav tshaj cov no. Saib seb nrau mus li cas ntxiv na yom, los tau kiag 6 nas this no kiag lawm ntag. Kuv los saib kawg li nrau kiag ob peb khub zeeg no, tas tus liab ua ob peb teg kub tus txho kuj xoom xaim tab sis tam sim no tus txho ho los npuab tau nkaus no lawm, nkaus kuj tus txho kuj rov qab nrau nias siab qhi no lawm thiab. Tab sis mas tseeb nrau cas na yeej nqe me ntsis me ntsis tus txho xub pwb sab laug sab xis sab tom no thiab. Deb zog lawm rub los tsis pom ntawm cov phooj ywg na. Paj Liab los yeej yog tais lub tshav no lawm, tus txho los yeej tais lub tshav lawm thiab. Ob tug los yeej kawg tais ib yam nkaus lawm tab sis mas cia saib nrau li cas na yom. Twg twg zog xub tas ces tus ntawd kawg tawm na ob tug no na. Daj yoog xwb ces daj kuj tsis txog siav heev npaum li tus txho thiab. Tiam sis yog txho tsis ua kub li txho luam no xwb ces daj yuav tsis ntshai li thiab na. Yog ua no xwb ces tus Paj Liab no los kuj tsis ntshai li thiab na yom, nws tsis txawj kub li no, nws npav luam xwb thiab txho no na yom. Yeej rau ib nyuag nyuam tes lawm tab sis mas kuj yog nqa tsis tau tias rau ib nyuag daig ib nyuag me ntsis me ntsis xwb. Saib seb nrau li cas na yom. Tus Paj Liab no los yog nrau li no xwb ces yeej tsis ntshai thiab. Kuj khaj xob los ntev kawg no lawm thiab. Tsis tau ntshai na, rov los nrau Paj Liab. Nrau li no tsis ntshai nrau dua. Tsis ntshai li, nrau li no xwb. Tsis ntshai li, tsis nrau tiag tiag Paj Liab ua kub dua. Ua kub dua. Txaus ntshai kawg kiag ib leeg tiav ib teg. Txho npav luam xwb yom, tab sis Paj Liab kuj tsis ntshai thiab. Ua cas tus nyuj Paj Liab no nws tseem thaub qab tsis kub li lawm. Txog siav kawg kiag li thiab na, tus Txiaj Kim no los plab nqa lawv los xwb tab sis mas tus Paj Liab ncaim dab ib lub ces tus Paj Liab rov qab los nrau sis no txog siab sawv lawm thiab. Yog txog khiav lawm. Yog Paj Liab tawv qhawv no ces yeej zoo saib thiab na, rau qhov txho tsis txawj kub li, txho npav luam xwb thiab. Kuj tau yuav luag tau 10 nas this thiab na, Paj Liab tsis ncaim, Paj Liab kuj tsis ntshai thiab, Paj Liab kuj rov qab cug, rov qab los cug nrau dua lawm thiab. Zoo saib kawg li na, kub no na. Yog rov qab ua kub ces kawg Txiaj Kim tais na, ho yog tias npav sib luam li no xwb no ces kuj xiam piaj qhov nws tsis txawj npuab zoo ib yam li tus Txiaj Kim na yom, peb kawg kiag li mus ti nkaus puag nram qab tshav li na. Txog siav kawg kiag li, Paj Liab yog nrau tiag tiag ces tais lub zog na yom. Paj Liab no ua cas nrau nrau tsis raug cia li khiav nws li no li thiab yom. Nrau nrau zog tas cia li khiav xwb na, twb tsis tau txog siav tab sis mas cia li tais lawm thiab. Txiaj Kim noj kiag lawm na yom. Puag li tau 10 nas this kiag thiab tab sis mas nws nrau nws zog tas ces nws cia li tham nws lawm xwb na yom.